Сахасыр информационный берек нүскүтэ хартын көрөгөт студияга Елизавета Васильева лебин магнай кылгастык сүрүн сонунтан. Сахасырын самай бөдөң мостатын марха рүхөт орур көргөни өрүлөк бүгө харайдылар. Диалиста гырыктар гана мөдделе жанс такси үлөтүн салгыр. Бүгүн республика алонко күнө тустак декада чарчытынан кандык керехлери торомнулар. Инвесторлар өлөнө бенин урду күргени кайдак тутар саналактарак сынйга биллега барагай мостаны концессионный көгүлөгүн улагыран оңорору торумдуулар. Инвестор келер бите тетин олоктоо була сырытар көрөр итенне концессионный сөбүлөн быгытынан быгарар. Элдар Ханайсы Николаев итиндер битнен казды чагыны компания туста көгүлөгүн белемнир олак сынйга биллега. Антон Блю федеральный сол 756 километрге марха рүхөт урур мостаны өрүлөк быгамайга харайдылар. Көргөни 2015 лака тутан сагалабыттыра. Бу сахасыргер ирбет тоңго тутулубут самай улахан хебиек болар. Этенне 2-нче сүрбөтөт сылгадири магистральный инфраструктураны төрдүттен саңарды федеральный булангар кирбит тутулартан бирдестере. Мантан антах бу өрүсүнөн көп аром сырыта токтоого анын массынанан сылэр кичи сыры олохтонма. Усалдан улугар буйга кыңгы солунан сылжыга сарахтаг болуган аммы царетер рейдэлер бара туралар. Улустагы административный камыгыя ГИМ сонна ГИБДД лэхеттере сотту кангалас кайысканан бербергега сырыттылар. Жон Сергей төхөдө көңүлө суух кем боларын биллер сөптө акбалиеде турдар сыллата рүхүнөн сылжарын токтоппот. Бүгүн тустаг специалисттер эмне казды протокол талардулар сороктору тараптатылар. Санаттакка бир дилен жоңгу тарап кеме үй саңар тыгынчытан сагалан 5 тыгынчага дери. Онтон доогуна сактарга сүрбө 5 тыгынчы болгона юридическая сиреге 1 миллион недери ыстарап көрүлөр. Саха республикатынын административный буруйдары тустарынан кодексатын 9.10 статыятынан өрүс суулугар бу хавылах кемигер масына атында транспорт кирере бабулах. Саха республикатынын транспорт министерствотун бирикеинен бу бигене барон суул өрүнүн торагына Ахсынне хүрбе 5 күнүгөр биддарлар. Диалиста гырыктарганан такси үлөтүн салгыр бар кылганы тураттылар. Бутугунан биги канал бутугар диализ кысылжар жон обсастыбаларын берседетеле Гаврил Чымаханов этте. Санаттакка аспыт неделяга дилижанс тен такси сулуспата бүгүнгүттөн сагалан үбүлээн согуттан үлөтүн токтоторун тугунан ийилибиде. Бу сурак искусстанда бүрдөк жон ортотугар долгуюну вескете сыратта. Кимдер неделяга кастада устук процедураларга сылжаллар. Ол ийин бу социалдык кайыскалак такси кимдерге улусуна да Антон Сулуспа 2016 сыллакка терилибиде. Агростартап тен федеральный конкурска кыттын багалактар аналуу бере ахаллар. Анын ты хайыстыбатын академиятыгар фермер болан кайыстыба тренин багалактарга үрөх ытыллар. Белитер боллака агростартап конкурс быйыл бастыкытын ытыллан төрдүн бир кихи грант улбута. Бу конкурс агалаачы фермер онна жекергенинен кайыстыба ден сүймердээнтен уратыта ден бир дилен кихе мекыттын сөп. Өскөтүн кини гранга тегистагына 15 күн хигер баагына кайыстыба быгытынан белейден яктаг. Ону теңге 4 миллионге дери суммалаак кеме харчыга тексер. Кимдерге ты Хайыстыбатын министерствотуттан итенне налог сулуспатыттан пенсия фондотуттан келен сүбө бердилер. Заявкатын толорогунун сагалаганыттан бу 5 жылдык үлөтүн булаанын чочуяганыттан агалан үксүгөр бартыгар ыргаталдар. Ол бүтөрөттөн бизнес планыгар ыргаталдар, презентацияларын оңорлор ыргаталдар, сүйүүлөрүн төрөгөн сухоттагыныгар ыргаталдар, сүйүү ахылга ахылыгын орускуудун сухоттагыныгар ыргаталдар. Ондон бу Гранал басылдарыгар кимдер эки күлөм эстетинар ыйыктаактар. Азыр 1 миллион 2 миллион умма гран умматыгар 1 күлөм эстетинар ыйыктаактар олон ыргаталдар. Бүгүн республикага олонко күнө анын бүгүнгүттөн олонкоган аллах декаданы сагалаан үгүс терехини торумнуулар. Ол эгер республикага ан бастыкытын олонко диктаны ыйтыллы. Суругунан үлени бир бастыкынан жокускай алоктоактар отолордулар. Оюлур жүгүнүр училищага үйрөнөр Уйгулана Леонтьева бүтэгин сахалы диктаны аксыз класска суруйбут. Онун исеиттен долгуяр алгагым ген саарыр. Ону баалыр сатамита суох тоо дээтер ие тыл керемене имигехе ылбагаям оюла нохордан коюу каны да болбатах улуу лонкогоре этиллер. Олонко боллагана бихи самай
улахан паспорт культура бүтен тоқ бар олоқтын жақтын бар тіңгердер кине болар. Айтылған арға сағатынан амантылат ағат мора жайыңнан. Олонқа диктана 4 минутта салғаннан сургунан сорудақ теги 100 строкалақ. Бу Прокопий Идрихинский бежеле олонқа туттан сирдойду айылдыгын туһунан бұғатарды болар. Ан бастан ытылы бүтрәңге ауанчы кеге билетин тургутта. Диктамыт сыйла ден олонқа тылын төрәбит төрүт тылы жоңга Сергейга таргаты билеңнери. Улган жоңга диктант библиотекаларга болу, оголорго скулаларга. Оголорго улаханда жоңго араз диктан ытыллара үгес болла, итинтен сорого ыйты коруй быгытнан барар. Онтон олонкону билиини тургутууга сургунан бели агыях. Олондугар түн былыргы тыл элдаганен кеге ылбычча таба суруйба дээдеһеллер. Амма түмсү кыттылахтыра. Ырахан хаос боллага жеттон тыллары атын диктанттан хорюерга болу бастыкынан болар. Оно түн бу манна калеңалар ачулар бары даганда бастыкаларын кале хорюен кале олар болу. Онны булланы икки тең чи сүрбөй сыллакка аммага олонко хыга болар. Онно белемнен эммет бу беге амма төмсү бу келемет диктан бару булан хөрөн көрөкпүт. Эхил олонко диктана сахалы нутчалы болууга ден терячилер торумдуулар. Онтон бүгүн күнүс 3 жастан аны университетка эдер чат котомустан диктаны суруюга. Бүгемге улуз жана эми күтөллөр сыда тура белемнелер. Итинтен туйгун сынаны ылбыттарга диплом туттарылды. Итенне кинлер Ахсандырынан көрен кыйлақ үсулуғы куараты ақсынне 10 күнігер аттықтарам. Екатерина Мосова, Александр Хавренко, Семен Семенов, Чакускай. Үгес болбут кыхын сахасыреттен сағаланар фестиваль бұйыл өсекенге әті. Туризм министрі Ирина Высоке қатарынан тірәңе культурный частан ұраты әбей жылыбай программа кирді. Беге бұл фестивалі саңата ғымға тағарыр, республика тұғынан әлбәқ дойдуға етенерер тұғыттан тірәңе кеңдік сырдатық тақпыттен министрі әвенетті. Бұйыл да брағынник сүрін чағығыр страганина онына сахасырын амтана ден ас күрақтырын ұтықтыра. Онны кейін көрат оан әрестіріне күттіра бұланынар. Амматағы Ольга Иванова Сидаркевич атынан оғы Яр Сайдар кейінің педагога Дария Степанова 2-ші сәтті сыллақтан оғыларға ес күрхуғын терен ұтар. Бүкіндерге педагог олықты оқтырға күл селің оқтарден авторскай семинарын ұтты. Юрбаттан түріттәқ аммалуғын абаңе хилеген олықтыға, тарбағар талбат аланнақ Дария Пантелеймоновна Степанова 2-ші сәтті сыллақтан әбей өрәқтәйін педагогынан үлелер. Бұсылар ұстыда кене оғылару сақалы ес ұмпығар-чымпығар кестеленгілергер үйретер. Бастан дополнительный доход күрдіға ағдың ғып, селі жебір жарқтыңыр едім. Онтан ұжы программа бар, келдерен оғылару жарқты бұлтың селге. Оны білген еті мастер-класс кейін оғылар бұн иджан жабығын бұстап қыларға, семинандырғын арқымылығын оғылар бұн. Мен атак селінен ототоғылақтың, оны селінен жарықтырға еміне индивидуальный группалақтың. Дария Пантелеймоновна кәнеке сылларға күруху оғыр оғылару қылтан онны селтен оңықтарың оруға ұтымнақтық жарықтыр. Кәне өретір оғылары арас күріқтерге бұстапқаларға сетейлі қытталар. Тымырдай, браслет, сапсыка, дейбир, енінді күрдік қырайын, тоқтарам ұрау. Бастан ағылырға керіған әді. Үйеріне қанылын түргенні қаяңын ұжы бұрыстой бола алыр. Әдір педагог қылтан селтен оңықтар әрі болпаққа, мастан оңықтар әмен ұрыр. Ол күрдік арас кәрі ғордақ түнгі қарамаларын, долбурдары, қолбуғаларын ұрыр. Бүгіндерге Дария Пантелеймоновна аммаға кейрен ұлықты ақтарғы бір ділі ақтаргер авторска семинарын бәрт сетегілі ақтектар еңітті. Үрсіллах үйлетін опытын тағарды. Ол күрдік кені бәті ұджор аймақтыры үрдіғақ ұз жонныр өбіт. Оны бәтін авторска персональный выставкатында ұтар тамнақ ұғыятшы болыр. Семинарыгар педагог бәйтін ұнна оғыларын кәрі жағынна құлеларын бұстапқа тұрорда, құрығығын үлетін білігіндерді ұнна қылттан үрігі мастер-класс ұйтан көрдірді. Тамар Сметайна, Михаил Мұшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениеті, Амма.
Онтон анабыр улуғын сасқылағыр оғы спортивный комплексын арайдылар. Үс салалақ 160 миллион солкобай сумалағы биеге сылығыр тұтан бітерділер. Улысқа 2015 сылтан оғы спортивный скулата өлелер әрі сала тейбет қалғады барыды. Онығы бұл саңа комплекс өлетін сағалан спорт сайдыдай сөкі үріғаден олықта оқтыр Белетир боллақа анабырдар спорт кәсетейлері үгіз қолыбыра бұйыл аммаға ұтылы бұд сақа сірін нұротырын сәтті спортивный ойнуларғыр бәйлерін біл оқтыргер еңнеке көңе тақсы бұттыра. Кәнеке сылларға фитнес аэробика көріңе ұлыстарға балайыма сайынды нәрәж. Оғай мақытшат спорт бұ көріңгінен зұмнақтың жарықтанар. Таттыл ұғығар бұ күндерге Доробай болу аңғыл оқерді біледен аттақ фитнес фестивар үйісті күлін ұтылында. Оға спортивный скуата жерекен таңыстағы олырынан толыру. Әрчімне қамсаны тәтімне музыка үнкі бірағынегін үгені. Чоранчы күйян бұ күрекқа қазды үнкінен қытынна. Түйес саста қырышарынары сәрге олаттыр бұлақтырын үнкілерін бәркі сәрге көрді бүт. Бейені наға танцывалы бол бата, бейені болы силовой күрдік болар, бұ күрір дақтарыттан бәлемдей бүт. Аға, ол дейін болағына біле аджымания, чаманы күйіс әтті түгер қайы хаты бүт, жарықтан хаты бүт, оннаттан сөбілілдер, наға хөбілілдер. Фитнес аэробика олыс қырғы бәйрәрі спорт ұстық көріңінен ағылылар. Таңастан саптан тұтта қапта салдырғыттан сағалан, толару мастерствата бір тәңіне қамсаны музыкаға сөпті бәйі барыта сыналынар. Бүгінгі фестивальгі спортивный эстрадный фитнес аэробика, онына танцы с предметами ден номинациялар келді бүтін направлениялар. Әлбі оғыны хабары бұд бігі етейінлік направлениялар келдерен ебіт. Білі оғы оғыны көрін өрінер, оғы оғыттан үсі ұрдық болуын бағарар бұлайды. Оны енлік күріқті хейлер, оғы оғы стимул берілі. Түркі оғы олар намыны ұлыс жеген сағасырын ұрғыттарын ойынлар көмеске әбіт опытта жын. Бұда сырыға пьестал үрдік өктілігір тақсан үйірілері көз. Егіт жүт номері білімнен келді бір, юниоры кадеті ден фитнес аэробика арықсын, онында предметті күні, онында анығын күні. Нәделі үсті білімнен әбір, олаттар көптақты күтталар, бәйлері бағаларының кейбіттері әсі. Үтік көл бастықос қолтын өрнәштерін сүймердімі қамандыты әме бүкірекқа бейтін бөліғыр тәңнәқтерін бұлбата. Бігі бары түрдіз үз үкіз кластер бұл. Сәті бұлға үкігі жылып, первый школа қойырын әбет. Бастығы месті олып, танцыз предметі мемуаны үнкітін үнкілі әбет. Анығы кемтетімне үнкітін күреға бәр тәрәхін нәқтігі асты. Кыйлақтар бары бәліқтілі тұтан, оғы саз өсті бір бірағын негін бейлерден кергетін тарғыстылар. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Сақа телевидениеті, Татта. Сонымы тетінде кәтінге болын көрсе қадері.